Mare di Mahita sian buku de nomor 17. Marahide-hide goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Aina mangulu dohatani de bata jala margogo mangula, jala tumajom sian sadok podang si dua baba, jala manorusi doi rasi rasa disirang hosa dohot todi, akaring-ring pedohot utok jala panguhum doi di parrohaon dohot pikiran ni roha. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata jala amanami. Sai tugu-tugu jala rajai maruhanami marhite-hite toddimi. Asa olo hami manangi hondo majalo hatam. Sai pahot mahatam di bagasan rohanami. Asa lami baru jala labbadia rohanami. Sai urup ima asa lam marhaposan hami tuanakmu Tuhan Yesus Kristus. Asa jupang hami hanguluan saliling nililingna. Amen. Hatani debata sikat ne patik di minggut tadi manuguton ima sian Roma 2 ayat syada saat rodi ayat 2 dibaheni dang dapat odingan ho alejol masidabu uhum ai dirimdo diuhumi ho dinani uhumanmu dongan mi ai suman tunabina henido pabahen mi ho namang uhumi i ai taboto do Hobar tu hasito nga do uhum ni dibata mangunay tu akka na mangulahon si songoni. Ido saat na
Rap mangidugu kumai hitayat tuhat talahom mangulahon patik nai. Ali Tuhan kepada saya para gugui mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Potima dusata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami parguguna suhatu dusan. Para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujulum manopo ti dusanami nagudangi. Di bagasan hajahato dohami tubu. Jala dangarong hapor siaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian ak kadalanmu. Macai gudang do pangalaw sion nami di patikmu. Alai ingot mahami ade Tuhan, ala nidengkan ni basam dohot asini roham, sayunang paingot-ingot ak kadosa ni haposoon nami, dohot pangalaw sion nami, sa ingot mahami hubbar tu asini roham, dohot tudengkan ni basam ala ni goarmu, ali Tuhan Yesus, marpamua di maroham di dosa nami nakudangi, amin. Baga-baga ni dibata taringot tuha sesaan ni dosa. Mucat pihak kaduluk jalahu mutalak karubian. Ala yang go parasin rohakku nasotu pamucat sian ho. Jala padan ni hadami okku nasotu pahumordit. Ninna jahoba siasiho. Hasangapon madi dibata na digijang. Amin. Epistel di minggu ta di Manuguton Imasian Matius 24
ayat 45 saat roh di ayat 50 sada tajahama margat disoring asa di dia do naposo haposan jalan namar roha na pinabangkit ni iduk na mangalehon akan naposo na mga ditikina didapot induknya diharoronai situtudo na hudokot tuhamu babangkiton na do ibana mangaramoti saduhna nadi ibana mulai ia na jahat na osoi dohona madi batasan rohana leleng pe asaro induki gabetole may ibana mga licing yakka dongan na naposo mangan minum do anggo ibana mga kupi akka si parmabuk dumi Roma induk linaposok onem di ari naso lala bisa di hari naso jadi ago on nama ibana lau silihonon nama tu ibana tohap ni akka pangaci disima masa angguh-angguh dohot patu ngaripon ido sahatna martua dona tu mangihon hatani debata jalan nau peoksa amin. Tahadididak kon maha porsiaw tay songon na hinatidak kon didong atta saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugo na suatu dusan na tumapalangit dohotan au porsea di Yesus Kristus anak debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria naga bega-bega siato di porbadia andorak sohabuhan hido tuhatta nadumang modernit di panghuman ni silatus nama tetar pajal de bana di hau pinor silang na dua tuban wato rudung di tanam na mulak manguli di hari patuluhon nama naik hugo lau hundul tu siaman debata aja huga amanai pargogo na suhatu lusani di sima ibana pai mamulak rogot tutanokon manghumi halak na manghulu dohok nama ahu porsea di todi porbadia jala doksa da huria nabadia huria hatau panhalak Kristen akka nabadia dohok dihasasaan dosa dohok dihatai namando mulak mangulu sugut daging dihalak nang mati dohok dihangguluan nasora sudah amin. Tabigima ede pujian sian seksi paropuan.
tabegema titing di huriata. Salam. Horas madita sudina. Tabegema titing duriatta dibugasan mingguon. Naparjolo goarni minggu. Goarni minggutta sederon ima minggu pawaluhon dung Trinitatis. Do topik dibatado panguhum. Napaduahon pakubasion ni padita resot. Sedarion minggu tanggal 7 Agustus 2022 Padita HKBP Ersok Mampang Parapatan Pendeta Sangor Bajarnaor STH MM marobas di HKBP MT Haryono Napataluhon Peleat Tujolo. Sedarion minggu tanggal 7 Agustus 2022 Patupota do Peleat Tujolo Baitu Pakta tu pembangunan rumah dinas pendeta Resort HKBP Resort Siombu distrik Tolu Humbang. Di hari Minggu tanggal 14 Agustus 2022 patupot pilihan Tujolo baik tu fakta tu perluan sekolah tinggi guru huria Bilpro dan Diakonis HKBP Paupaton kenaikan kelas sekolah minggu. Hobar tu program sekolah minggu tahun 2022 sedarion minggu tanggal 7 Agustus 2022 naik patu paut do parmingguon gabungan do kenaikan kelas palimahon sermon pelayanan ibadah variatif. Sedarion minggu tanggal 7 Agustus 2022 pukul 10 sadawib maringanan di ruang sekolah minggu naik patu paudo sermon pelayanan ibadah variatif. Paunopon marguru bahasa Batak. Sedari minggu tanggal 7 Agustus 2022 pukul 10 sada lewat 15 wib. Maringanan di gedung serbaguna naik patu paudo marguru bahasa Batak. Pabituon Pataniangan sektor. Dari Selasa tanggal sia Agustus 2022 masuk pukul 10 sia Tolu Pulwib. Patupado pertanggal sektor di sektor Tolu. Ijabuni keluarga Amang B Silalai Inang Boru Lubat Tobing maringanan di gedung Serbaguna. Pauluon Patanakon Hatan Libata Manang PHD. Dari Selasa tanggal sia Agustus 2022 pukul 10 wib. Naik patupado PHD Inahanna maringanan di gedung Serbaguna di Soma Tusude Inahanna Asaria Madohoti PHD. Dari Sabtu tanggal 10 Agustus 2022 pukul 10 bitwib naik patupado pada Ina Debora maringanan di gedung Serbaguna di Soma Sude Ina Debora Asaria Madohoti PHD. Pasiahon Pesta Gotilon tahun 2022. Pesta Puncak Gotilon di Huriatta ima tanggal hari Minggu 2 Oktober 2022. Marperbuat tu si di patu panitia do pencarian dana dalam lau mengurupi ulau di patu pado. Sadarion Minggu tanggal 7 Agustus 2022 naik patu pado bazar seksi sekolah minggu. Kaos Gotilon 100.000 per satu PCS setiap sektor 20. Payung 100.000 per satu unit 20 per sektor. Celengan keluarga silua sektor. Pinaboton tu sudah ruas nuria Hakmat Perapatan asa di bagasa sadau kita bangurupi berpartisipasi lalu mendukung ulau ini. Nomor 10 makatiakon hapor seaon. Pinaboton tu calon parguru malua natoras
dari Minggu tanggal 14 Agustus 2022 pukul 10 sadawib maringanan di gereja Padu-Padu pertemuan calon Parguru Malua tahun ajaran 2022-2023 Rakna Toras Padita dot pengajar. Sapusada HUT RIK 77. Hombar tu program kerja HKP Mamparapatan tahun 2022 Imau RI Pak Bitul Bution dari Sabtu 20 Agustus 2022 maringanan dia ke Mamparapatan naik patu pautado kegiatan katedral ama parupuan naposo remaja dohot sekolah minggu. Bila sudah katedral di tahun kesehatian HKBP Riamai Talau Maddohotisa 12 kelas kecantikan Hobar Tupuram Naposo Bulung HKBP Mampang Parapatan tahun 2022 Ima Parahion NHKBP dari Sabtu 27 Agustus 2022 pukul 10 WIB maringanan di gereja HKBP Mampang Parapatan Nakotwado beauty kelas NHKBP kelas kecantikan pendaftaran melalui link pendaftaran paling lambat hari Sabtu 10 Agustus 2002 sudah betul maju sudah remaja naposo do perempuan asaro maddohoti 10 ruas Namar Said tabuam may bagas tangyakta ruas Namar Said Nyonya Panjaitan Bertua Aprilin Sarswati Boru Pardede Sektor 5 dirawat Rumah Sakit Tarakan Hatani Ribata Pasaha Madalamu Tujauba Jalaposi Ibana Asaibana Paturehon Pesalmen Tulul Pitu ayat 5 ulang tahun kelahiran para halado dot ruas pasato salam ulang tahun turuas ni Huriatta na ulang tahun di Bogasan semingguan dok Hatani Ribata ay tabanda do gajang ni ari do tahun tingolum do dame poda tulu ayat 2 para pengon akapilian namulation do na asing na sujinaji tingon taida ma diharotas acara nadong dihita songoni mas etik ting diuratta ibu gasa minggon tuat tama mamasu-masu tapasada marwatta martang yang mahita puji-pujian hamulateon hasangapon di pasar arwanami tuho amang pardenggan bahasa natuktong ngeletik di hami sadarion bueng marsaur duriam dia kemang parapatan marminggu lamu begi hatam nabadiai melatih Tuhan di akka pangulon nami natuktong diramutiho ang giyak may Tuhan hamis yan ruasmu tuktong mga latiki lamang ulahon akan naulik kanadenggan di jolo nami di ruas nami nang di negaram Tuhan tangkon nami do sudah diakka pergumulan ni huriam dia kemang parapatan dia ka kegiatan ibugasan mingguan ima naparjolo sadarion rodo tamu nami sian persok siombu sian humbang naro nasida Tuhan ima songon namangido pangurupion turiam mamparapatan ala namasakot na sida ninglaw mabangun rumah pendeta resort di Siobu. Tuhan napos rohanami anggiat mahami huriam ruasmu naro dibuka sadarion boy mangaliar rohana natoktong do huria mangurupi huria patari dama Tuhani dingulu nami siganupari
Asanggia bue nian tapatu pahami olat na bui patu pau nami ak kasurupan nami dungan nami sahuria nadong di Sihobu resort Humbang. Amang nabasa maulate ma pasat kami tuho di sudeak ka padunganimu di ngulu nami si ganupari dipangot ni kopi sapulsot Tuhan huberek kami nungalam melandai jelas sudah aktivitas niaka kegiatan sehari-hari baik di persekolahan kegiatan ekonomi dia kada dana nalau sekolah minggu ngawi berek kami Tuhan merdalan normal alin tong kami Tuhan majaga prokes asabu kami Tuhan mengikuti program pemerintah bu merdala sudia kegiatan pemerintah di kesehatan melalui COVID-19 Tuhan. Tuhan songoni masudia ka pertengahan sektor. Jadi selasa sektor tolu naik patumai pertanyaan sektor ima nama jawui amang besi lalai inang boru tobing. Isodo Tuhan hami lamang tiki marsaur pertanyaan non asangit Tuhan hami hubas lungi sektor tolu Tuhan mangalia rohana asabu itu manabba haparson nami tiak kapan ngulon nami siganupari lau pangasangat pokok. So ini Tuhan sudah kegiatan yak ka sekolah minggu PHD tuh pasal nami Tuhan sudah akka kegiatan ini asabu ya itu lang hubas dia kegiatan ni patu pani uriam anggia nian lama nada hami lama habeng itu nirwa hami Tuhan di ngudu nami edak bo Tuhan sadari Tuhan boy hami mangulu di Purtibion ahape nama sa Tuhan persapung diri nami ngulu nami lao pajuppa haduat to boy hami mas tu surgo nasaling-ling na nepatwaho tuhami Tuhan totong do tanyang nami diak ka kegiatan nami manipaksa minggon asaho matoktong lamang letik di hami diak kanggol siganupari nambah-nambah kesehatan di hami Tuhan martanyang kami Tuhan ima di salah ina Nyonya Panjaitan inang bertua Aprin Sarswati Burupardede sektor 5 na dirawat urusik daerah Tarakan berkami Tuhan basa na minggu na lewat nunga boleh pas inangon ngangulak sa rumah sakit daerah Pasar Minggu alay dapat kami kabar Tuhan marupa inasida tu rumah sakit Tarakan Tuhan tangamu na subadai mamasu-masu inang nahulangi Tuhan asang giat sudah ka perobatan para medis marture sudah Tuhan dibukasan pamas-masum tu ini nahulangi mon Tuhan gudang dope ka sisarion akayanakon akan kuliah na sekolah Tuhan alana butuh kami Tuhan amangi pengaliling marsahid na postor nami Tuhan Homa na pamalupon tangamu na subadi ma Tuhan natong maniup-niup tangan nai jala totongi manaton pasatuduri na tuho ay sakko do Tuhan hamalungon yak ka parsahiton na pasorami Tuhan ditikin na ngro boy malum ina na holangi Tuhan jala boy ay pajuppa marminggu ditik-tiki ari na ngro Tuhan tokin nai ni bigunay ma hatam na badiyay na biasa ni naposom ang padita saur sirait narosian HKBP Ciganjur Tuhan anggia ma Tuhan hatam na bedai na pasarot tuhami bui patken nami dipergumiton ni ngulu nami menipak seminggon atok Tuhan tuho ma pasan nami nasa ngulu nami nasudi akta ulon nami tutang kami ma Tuhan pasat kami om mata yang nami tuho Tuhan boleh kami ma tuho kolam mangasaun goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus jalma tangyang namion amin Ruhut papungu pilihan sada A dohot sada B maret de mahita
Ame ni debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima na mga ramuti aka ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Oras madihita saluhu na. Dihamu amanami, inanami, dohot akka anggi iboto na pinaribot, hatani debata na tinurpukon na tuhita di minggu sadarion, minggu welu Trinitatis, tarsurat do di buku ni akapar pesalmen bidu 50 ayat sada saha rudi ayat onom. Pesalmen 50 ayat sada saha rudi ayat onom. Iya. Ta buka ma Bibil ta. Taluas ma buka Bibil ta adora sohujah kami. Hupahatut sami ma hadiron nami dison. Ya kami padita saor pangihutan padapotan sirait. Mangalap boru manurung. Saru panai rasao. Opat danak di palumeho debata di kami tulu mai boru sada bawa. Marhubas do kami di Huriatta HKBP Ciganjur. Tetangga dohita, lemar minggu kami di Cilandak, seulahnya do tahe. Ido. Jadi haroro nami di sono batu titing na jinahao ni amang situasi bolu do nakani imana mar pardomuan na mengelului pangurupion Huriatta HKBP Sihobu Resort Sihobu Distrik Tolu Hubang ima na pajongjong bagas resort na sida. Kami di son mewakili na sida alahya kami marhubas di san. Di pasaha na sida proposal itu kami makatai kami dohot amang simbulun alatong na sida anak ratu ni resok si hobu sian huta basang pakat. Jadi ba di pasiak mahami marjamita di son arip itu sadarion sekaligus ma ba papungu piliat tujuluan non piliat ta laho mangurupi kadongata na do di si hobu rak do kami noaeng do meng napiga anak raton si hobu amang ji benuarea inang buru 5 juta di son amang benuarea tong dohot inang buru nababad di son amang situa anak kaning wi benuarea amang situa arsen sibulun dohot lu tahinang dang dohot inang alai buru na 70 tahi sadanai doli-doli oktofan butar-butar jadi sia mahami son anak raton si hobu dohok maawati isi iya ita dahamu tahi si hobu memang mulibut tamu ibu kahamu hado guarna tahi Google Map do tahi mau lo daputi itu mau lo jupangi di Google Map ali mau lihat di Tuhan nang pe maul alai ba marbungarat do berita si kutai iya 12 huria sasitong na bulud do huriai alai ba belga botohon na alai daktar bainna bui belga 12 huria gari jai resoti sada sabungan 10 sada mapagaranna jala atar mek do pagaran na belga sasitong na huriani amang sibulum mak huta basang manang sorbo tajung sada sian na 12 i iko merdelepak do lawar hubes 10 hali do tolak nami tu sih
seliling pitu tahu kami di sih. Jala mangihuton aka padita nok seni ba hola naudo no bulun padita di sih jala hola naudo na gumudang merdalepat tuhuriai goarna HKBP bungus inganani tinggal di inganani terletak di desa Tangkurabi dusun bungus ngaber batasani dohot Singkil Aceh. Ido. Jadi kumerdalepat do tu inganani onom jom mahami merdalepat ganuk marhubas di huriai. Nah, atar sokoni mak me do tong aka huria na masuk tu horong manang tu resok si hobui. Jadi ba molotung uka rohatan non mengurupi huriai resoti ba lasroha. Anggia ma edeni pungani nanak kadingani. Sasitonga tarido rupani ibadah yang sejati, persembahanmu, tulus ikhlasmu dan banyak hal lagi. Oke, kita buka ma Bibil tei jala hujaha homma dihita hatani debata nati nurpukonna tuhita di bagasan mingguta sadarion. Ima sian pesalmen 50 ayat sada saha rudi ayat onom. Nangek ma tapai hutihut. Edde si podaun tarengok tu pelian dohot panguluyon nasitong edde sian si asap makuling do debata jahuba jala mertiting tutanoon sian habicaran tolhas rodi hasudutan sian sion situan ni hinadenggan marsinodang debata. Saya naroro debatata jala daktagamon hohom ibana di jolona do api merdilat-dilat jala ronggur nagugu situtu humaliang ibana di pio do akalangit sian gijang rodi tanoon asa diuhum bangsona papungu hamuma tuau akan ada ula marroha akan marpadan doho tau marhite-hite pilihan jadi dibaritaho nakalangi mahati koranna aya pala debatado panguhum ido sahakne barita nauli nagabe ujahan ni jamita di mingguta sadarion anggo julai son edde sipudaun taringok tu pilihat dohot panguluyun nasitong sarupa do nyani dohot ibadah yang sejati anggo bibil taon hatani debata merliat-liat do totong selalu paingoton asa anggiat jupang ibadah yang sejati panguloyon nasitong di bagasan ngoluni ganup akka jolma nama katidakon nama panguloyon debata jalaholan sasadasa debata nagabe bonani nguluna ido terus do ditantang marhite-hite akka apostel marhite-hite akka panurirang selalu ditantang orang Kristen itu atau pengikut Yesus itu asa anggiat tarida takas tadi hak Kristenoni takas tarida di bagasan nguluna si ganupari dada hola ditiki songon nadar sadarion marminggu hita tetes paheat tapi uli marinani paheat do maramani pahean markebaya, marjas, alay naing mas songoni tong nang tingulu siapa hari. Naing mas songoni di parngulut si ganu pari. Dada holan tampilan alay doho do nang si bagasar roha, doho do nang di pangulaon, doho do nang di parrohaon, doho do nang di pakatayo, doho ragam ni akapabahenan. Hobar tu habuyot taganu marsada-sada.
Ido na pinangido ni debata siya kita alani ido di topa do hita tumiru rupana tudos tu pangalahota imago Dei. Segambar dan serupa ada image of God di bagasan ngoluta. Tarida debata marhite-hite parangeta, marhite-hite pabahenata. Hudok na kaning dada hola ditiki manang diinganan permingguon, manang inganan pertangyangon, alay diinganan ulaut ta si ganupari, di pasar, di kantor, di dalan, dia kapungua-pungua name, menangi kota kas tarida. Nakaristen dohita, na si hutok Kristus dohita. Jala memang tu si dohita terjuwa kawang do paminang. Jadi bagasa tikot di paingot de batahita, diuhumi de batahita. Kita dihakimi, kita ditantang. Masihkah? Tong dope songoni. Si tuhu ni ngolu ni hakristenon. Songon na tarida, songon na hinangoluhon ni Apostel Paulus, dohot akka pangisi ni Antioquia ujui. Idu perjolo sahali hata Kristen. Na di Antioquia du perjolo. Sasi tong na hata Kristen no rehe-rehe dui. Rehe-rehe di sebelumnya. At juga hari mulubui tabuk kerupani di ulau ni Apostel 24. Itu sindiran sebenarnya kata Kristen atau kata Nasrani. Alanya disindir nasida. Ala getol na memeritahu berita nauli. Dohot alani persitutuon na mangaluluya ka pangurupion. Siya sada inganan lao mangurupi inganan na asing. Di Antioquia terberita do akan marbungara di si akan maduma di arta doh dia kejabatan alai di Judea arong do siya kana pugus nariko si para hati-hatihon merpugung makana poso doh akan porosia di Antioquia di papugung ma merpilih manisida manang na arong may mertekeles magwarni noengon menang na merpilih 7 songonan non lao pasahaton na tu si Hobu, tu Judea. Di suku nak kena manuku maisi di Nasrani dui papungu pangurupion ninna. Ala Kristen di. Arong mana giwa akapanggugai dui. Doho akalan asing. Di nang nuaing pe mulutung pe gabisi rehe-reheu ni, una pole mebir kamu. Jangan takut menjadi orang baik. Alana ditikina batu duhun di fatado kena wina dingket di hita. Bere kita mayat limai. Tidak mayat limai. Tak jahil solat nari cuk. Buka hamu cuk. Pepungu hamu mak. Tuau akan ada ulat marroha. Pepungu hamu mak tuau akan ada ulat marroha. Akan amar badan doho tahu marhite-hite pilihan. Didang marisuang haburjutai. So tu ngarong nama dok di tonga-tonga ni nguluna mate-mate na burju do ninna. Daong dakya mate na burju. Ikom mangulu na burju. Amen. Ikom mangulu na memilihu na kapelian na bah nasangapon di debata. Ikom marbungara do jala pabungun di debata dui. Dia madalan na sa gabi papungun ni di patahita. Ala na marpilian, ala na memilih ora kapilita. Siya di matatada sa gabi marpilian kita. Siya Sion. Tayo na majaha ayat 2 musi. Tayaha jo ayat 2. Ibu itarak majaha ayat 2. 2 tolu ya. Sian Sion si tuan ni hinadenggan marsinodang debata. Siya Sion si tuan nadenggan marsinodang debata. Sion identik dengan Yerusalem. Yerusalem identik dengan kota salam. Kota salam identik dengan Bagas Joro Nabadia. Bagas Joro Nabadia, Sion Bagas Joro Nabadia marsinodang debata. Epicentrum kebaikan. Siap Bagas Joro ni Jehovah ikom mangerbang akan naulina denggan. Sahatu duru ni Bagas Joro. Alani gereja eklesia dipanggil keluar. Dah kola disobehita. Alai ikon move on nama hita keluar tu dulu. Lahom makatidakon. Sia Sion. Alani Sioni odo.
bagas joro ni Jehovah di somahita digohi doho pangatusion digohi dohot hapolinon ni haporosiao digohi doho persiajaran laho marpanidangi laho marsilehon-lehon laho makaholongi laho masiurupan diduru ni bagas joro on anggo na marpilihan ni na latihan doi tang muki cude na binua muna si jawi ilek kamu tu pilihan ido adong do mungkin doi tang mungkin ni alena latihan duhitan waeng diso latihan memberikan latihan manarihon mengurupi dunia aktualisasi nah di tonga-tonga ni ngulut si ganu parima hidup benda gawe di dok ibadah yang sejati marhite-hite pada naik baru Yakobus ada ayat 27 di foto hamu doi Yakobus ada 27 apalagi kena mebalu ibadah yang sejati adalah manopot akka nasopot somarama somarima dohot akka nemebelu manopot baru romuse Apostel Paulus madokon di Rom 12 ayat sada ibadah yang sejati bukan hanya memberikan apa yang kita miliki tetapi kita juga berangkat untuk tinggal bersama-sama dengan mereka tak anggo habawon nih dang naik bungbung ni igung ton dak songon na kapar jahati dak songon hakim nageduki di Lukas 10 ayat onom dohot ayat pitu dak songoni nabosad doi mana mulu dibuka hamu Lukas 10 ayat sada sahak di ayat pitu adok sahalak boru-boru nama balu mangido pamit torion sian panguhum nageduk yang tidak percaya kepada Tuhan alai ujungna gabi dipitori panguhum nageduk kodo daripada bosa nau sedigariangnya uninna anggo hakalak kendian naporsia dak songoni bukan karena kita merasa terganggu bukan karena merasa kita diganggu bukan karena kita digerasak dan digerusuk sehingga mak taleo mak ninna dau betul-betul dari hati yang paling dalam kita memberikan dan itu hanya terjadi bagi mereka yang saban minggu, saban hari menjadikan gereja sebagai Sion, menjadikan rumah kita sebagai Sion, menjadikan tempat tinggal kita sebagai pusat pemberitaan Injil. Amin. Baron waeng, ganu pari martangi yang duhita di jauh doa kayana kota. Tabuat dope Sioni tu bagas tagan mersada-sada mana kolan di bagas sehali seminggu dohita mabuka bibel ipe bibel elektronik nama bubil ton bagat nama di lamari wah don waeng dang bui biak kamang dot taminang kita harus berperang dengan todini portibio ikut tabentengi do haporosiota haporosiaonya kaya nakota mulu apalagi orang dulu sekolah minggu mulu hola ditiki sekolah minggu do tahaposi guru sekolah minggu madongani nasida tak kiata tugu nasida dijabu majahatan di batara martangiang anggui tokin nai tabering ma dangna manguhumi au daw alana memang anggo songo 20 tahun nasal pudo tabaen manugunu kaya nakutai HP hamaoloni ngalem berkembang tabering mana masan waeng di pahatuk duhita masuk tu era digital itu tahikan di pahatuk coviton apalagi kayak anak kota tahun 2010 sia arong dobe peraturan di sekolah tidak boleh bawa HP ke sekolah dan kepada orang tua diingatkan jangan berikan ponsel kepada anak-anak hola salpu tahun meter berubah perintah berikan HP kepada anak-anakmu lengkap dengan paket-paketnya dan waeng bahita membangida si pata mojok mau itu teh sarupa doh na walami hamin waeng akaya anak kotai pahopui mangicuhut di kamar manang mangicuhut di dorpini bagastei marhua hodina marsiajar dong mino tumeng naana pinasiajaran na kalau kita tidak
melandaskan dasar yang kokoh bagi mereka. Bukan tidak mungkin ura-ura nasida telus. Iyo pikir kama Sion, Sion, si Tuhan hinadengkan marsinodang debata. Itu akatiki nero to kadonga perhelado to kahita kamang do taminang mulu mangi huton kakani rosan ikokok nama sitong per minggu. Mari kita jemput bola, mangatoya karwasta, mama kulinya karwasta, asanggia di hari koton, sioni, ai di sido mabaor, hatani debata, di sido Jepang, perjupangan ni akka debata, perjupangan ni debata, dohot akka nama kaposi ibana. Asa ditikina dono ni debata ma, papungu matuau, akka nadaulat marroha. Nadaulat marroha, hidup di dalam ibadah dimanapun dia berada, hidup di dalam ibadah. Ai soni tu sido hita kamang do taminang dijo, iko gabi bohi ni debatado bohito, iko gabi hatarida ni debatado nguluton, representasi Allah. Jala tu sido hita di topa debata, molo taida sian sada Musa, sada ayat 20 beta mata topa majol mai, tumiru rupata, tudus tu pangalahota, imagu dei. Buhi ni debata konarong di buhiton alani iko kita do madok na burju debata. Mulu burju hita. Alai budo do hono ni jolma. Ade debata nasi songo diru nang iso babayonin na kan. Wide mana mula se gereja na saloba do nang di gereja nak kaningan. Ola mula se gereja keluar se gerpang muruk-muruk inna. Saha di jabu tong muruk-muruk. Harus berubah Bapak Ibu saudara-saudara. Iko mungbedo hita kamang dot tamina. Panguhum debatado na gabi pahum na tigor ima tema ni minggut sa dereo. Kita akan dihakimi sebesar atau sejauh apa tingkah ujar, tingkah laku, perbuatan di tonga-tonga ni padalanan ni nguluta. Tengok gudang duna mertabuni nuang di Bali ni anugerah Allah. Banyak orang bersembunyi. Saya kan sudah memperoleh anugerah. Benar kita sudah memperoleh anugerah. Ngadi pasaha tu hita haluau ni. Tapi jangan menjadi bola mati itu anugerah. Jangan tidak bergerak itu anugerah. Jangan tidak berbuat itu anugerah. Sepanjang kita masih hidup di dunia ini, kita harus hidup di dalam anugerah itu. Dan anugerah itu harus hidup di dalam diri kita. Asabui mangulu tarida jalatakas. Toho di mana balak Kristebah. Yang mama nami dot ina nami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Ikon na murni do. Ba memang di bagasan minggu sadarion. Betul-betul do. Ikon murni. Dada hola ditiki dia dopan di debata. Taida epistel nakaningani. Mana tita kamang do taminang. Jangan ketika kita bertatap muka kita begitu baik. Habe duntu dalahana masa. Naposo ni mulut ida di Matius 24 ayat 45 sahat ayat 50 sedih. Maunya jangan seperti itu kita. Daksi ulau ni halak Kristen si soni. Hola ditiki padu, hola ditikirap doh bos. Hola ditikirap doh debata. Nah tayo itong narap dohok debata ditiki mar minggu, ditiki mar tangiang. Saya mar minggu, lomota. Saya mar tangiang, lomota. Hola ditikirap dohok bos. Dohok data hormati. Songon na labok alus tapi songoni masumanna. Pangulaw tapi songoni masumanna. Jaladengkan na dungi di leo matuhita. Jabatan yang lebih tinggi. Dungi boha. Laoma ketuai. Laoma pimpinani tangi soni mana daudui mana ibu saya mana si pusaona berarti holan ditiki padu-padu do sumat mulunung tudal lomota nih hidup benda gabido apostol Paulus marilah kita hidup seperti pada siang hari. Songon na patut arian, beta mahita mangulu songon na patut arian. Kita harus tetap setia
Kita harus tetap setia walau dimanapun kita berada. Nang ditiki somar minggu, nang ditiki soma buka Bibel. Ikut setia do hita tu debata. Naso taridai. Ikut setia do hita. Nang do, nang dibereng nita buat naso ugasata. Boy do holipis yan dongan jolma, boy do holipis yan portibon. Tapi ingat, Tuhan melihat, Tuhan memperhatikan, dan Tuhan akan memperhitungkan. Jawab na do hita hadua manang nadang. Jika betul-betul na daulat marroha. Itu benar gawe do apostol Paulus tu si Timoteus. Pas somal-somal madirim, mangulahon hadaulaton. Somal-somal diri mengulahun hadaluatu. Latihlah dirimu beribadah dimanapun engkau berada. Ikon na siya bulus ni roha do. Ikon na siya denggan na do. Ikon na siya nateratur na do. Di tonga-tonga ni nguluta. So tung do Jepang ni anon adang nakaningat ya ha. Latihan kecantikan do. Arong akan latihan kecantikan. Mendaftar mahita sudah kainang, silakan mendaftar. Alai tayo ngok bahwa gereja bukan hanya sebatas mamarate tehon, haulio siya perduruna. Anon yakin doau, dang mulu adong non ibadah singkat lautu si yakin doau bahwa tujuan daripada kegiatan ini bukan hanya untuk mempercantik luarnya saja, casingnya saja, tapi juga dari dalam. Yakinlah. Alana memang gereja dang rikok be, dang nama dok naso rikot alai, dang ibe sasitong na dang disibe. Tetapi bagaimana mulunung do uli si bagasan, uli nang di luar, bah nga ina ma sasitong nga. So tung do songon namasa ditikini Yesus. Tahu ka jolo Matius 21 ayat 10 sia. Tahu ka jo. Unak songon ni hita. Muluneng uli di luar ikon uli do nang di bagasan, harus berangkat dari hati yang paling dalam. Matius 10 ayat 21. Matius 21 ayat 10 balik. Maaf dah. Matius 21 ayat 10 Boy marap tajaha dua tolu ya. Dungi di idama di dalani hau ara sakabona. Jadi didapot mak HP holan bulung sabing do Jepang sadisi gawe di dokma tuhawi naso jadi beho marparbui olak neon jadi pitorahar ma hawi. Di jauh hari Yesus sebenarnya sudah mengingatkan, sudah mewanti-wanti. Penting itu casing, penting itu bungkus, tapi yang terpenting adalah isi. Itu. Di kobarhon Yesus do sasitong na hadirion ni halak Yahudi dohok si boto surat, halak Parise dohok si boto surat, songon hau ara. Dua sasitong na tafsiran ni, na perjolu iman na tarida langsung diso. Di bereng Yesus uli hawi, gok bulunga jala rata, labok si malolong mernida. Dungi dicoba Yesus memenigat. Disiga ma di ida ma tu bagasan latwadong nanggu saya de perbuina terhirim Yesus takko boto mungkin dangarong berahita na songoniati dihirim terhirim mana ngapas tu di ida sian nadau ngapasti terbusur pakilalana tapi ternyata tidak ada napa dua ho tohoro merparbui mana tohoro merparbui ramos perbuina alai dangului mana segi horona perbuena tu akan asing. Itu ko barani halak Parise. Dan arong bisa sitong na meragukan orang Farise dan ahli Taurat tentang firman Tuhan. Tidak ada lagi yang meragukan. Tentang hukum Taurat, tentang kemampuan mereka berteologi. Alai taringok tuhoroha. Mereka masih diragukan. Songon hau arai dope nasida di paranguluo si gano pare. Alani di hamu manami do inanami.
ditiroi ma debata manuai kita dung di jo debata papungu hamu ma kana dola meroha di hamin waing ninna di tonga-tongaku nong merpadaton doho tau merhite-hite pilihan alani daksai holan namar piliani, daksai holan namar minggui, daksai holan namar tangiangi, daksai holan namar kur, daksai holan namar edei. Berangkatlah dinda do. Borhak mahamu imana ni na diaya onomi. Jadi dibaritahon akalangi mahati goranna aya pala debata do panguhum akalangit mahati goranna memaritahon. Tentu bukan hanya ciptaan yang memberitakan kemuliaan Tuhan, ciptaan alam. Alai aka jolma, aka naposona, aka nau hinokokna, aka nau marhadaulaton, aka nau marpungu di Sion, aka nau martangi yang di bagas joro, aka nama bahe bagas nagabe habaoran di pasu-pasu, habaoran di barita nauli. Mari kita berangkat, mari kita bersaksi. Tahati dakoma habuyon dohot hasangapun ni debata nangit-nangit takamang dot paminang palan tapi pasti dumingga do nangit-nangit daripada tidak sama sekali. Mari kita bersama-sama dohot akayana kote martangiang majahatan ni debata beta hitarap dohot akayana kote mar minggu mar saur dohot hatan ni debata baru beta mata hati dakoma habrujota hataridaan ni parjupangata dohok debata ditonga ninguluta si kanupari alanin waeng di bagasa tikyo namang dota minang song nahurok na kaningan hadiriok ku di son tangarong bisa sitong na hubungan dohot si hobbu asing ni sejarah nasanga kami marhubas 7 tahun di san di pangiduna sida kami perhitian na pasahaton pangiduan na ang giat song tangiang pangodianon na kaningan huria mangurupi huria ang giat matutu sauti si kokma bagas resot totu dada holan mampang perapatan na tinopok na sida dohok donang akan asing jala iba disuruh na sida dipangidu na sida marhubas di son pasahaton pangiduan na sida ang giat matulus si kok anggo sa helion si katopudi majolo pilihat tadi akamanginang artina sa pilihom ma pilihan na umuli jala di bagasan roha na madok maulihati mahita pasahato pilihat tadi ang giat mamarsangap debata ditiroi di pasu-pasu didongani debata hamuna akamang dotaminang ruas ni huria HKBP mampang perapatan rap dohot akaparhalado rap dohot amang padita dohot inang padita nang sude ruas ni huria sian no met saha tu nama tua totong di bagasan pangaramotion ni debata amen martang yang mahita ali debata jahuba amanami lomodo roham diluhutan yakkan nabadia jalan na pinarbadia mudo hamin wain di bagas jorom nabadiau diinganan perjupangan nami dohoto diinganan nami majalo pangaturion ajaran dohok panuturion siakko laos oddo inganan nami le Tuhan maka tidakon habal gaon dohot wasom marhite na pasahat tu pilihan nami rodo hami manopok bagas jorom jala pajupang dohami dohoto marhite hatam nabadiyai tol hasro di pusu-pusu ni ate-ate nami mahatami mian di bagasanna marhusari jala marpanidangi saha rodi ring-ring dohot ate-ate nami donge ditiroi mahami laho mangulahon aka ulahon na marhaduhuan di sima jupang ali Tuhan di papungu asini roham hami akkana marhadaulaton ali di bata jahuba manami pasu-pasu mahami na pungu di bagasat tikyo pasu-pasu mahatam na tol hasro di pusu-pusu ni ate-ate nami ajari tugu jala taiti mahami laho mangulahon hatam di bagasan ngulu nami si ganupari
pasu-pasu sude ruas ni huriam HKBP Mampang Perapatanon. Rap dohot amanami naposom inanami naposom rap dohot sude akan naposom perhaladu ni huriam. Partohonan dohot naso partohonan. Na mangalehon roha pikiran marhobas di tonga-tonga ni huriamon. Pasu-pasu nang sude ruas ni huriam dia kaulon na maragami. Di kantor, di pasar, martiga-tiga, di parsikolan, manang na dia peda sida mangulali Tuhan, totong masih pangatoi ho. Ramoti na sida saluhukna. Ajari jala togu taiti rohana sida. Asa totong takas jala patar hadiriomu di bagasan ngolu ni sudia karuas ni huriam. Tagan mangula jala mangulon di tonga-tonga ni ngoluna. Ali de bata Jahoba amanami. Pos dorohanami. Tuk do tangammu mamasu-masu hami. Tuk do tangammu mangurupi jala manugu hami. Sia jorgong doho sian ragam ni akapangabadi. Alani hupagong gopo kami ma sude daging nang todinami tuho. Asa homa na majagai hami. Homa na maminiroi majagai huhut madongani hami diganuk perdalanan ni ngulu nami. Asa anggiat tolhas rodi inganan na dumengga kami mangula jala mangulu. Ali Tuhan nang dibaga sa tikyo saha do barita ni huriam HKBP resok si hobbu dihirim ni rohana sida majalo pangurupio sian akan nahina holongan nami diluat perserahanon di huriam HKBP Mampang Perapatanon asih maroham di bagasan rohana madok mauliate pilihonon nami mapilian nami tuho dalam nami lahu mangurupi huriai atok saha diho mahami Tuhan mangasahon anamu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho asih maroham amin. Tapuji Tuhata tapasaha piliata maredde hita bukwedde 297 ayat sada saha rodi ayat 2 tapasaha mapiliata tujulu. Ku
martangiang mahita tapasaha mapiliat tatu debata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na denggat doho nasa ulibasa na mauliutus. Kupasahat tami masyan na nilihom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gawe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati buluhon harajaw muli tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say sau malomone roham di Banua Tongos songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu na syed debata mula ma di bagasat dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorho madamena tutodim.